Кахсгӕнӕн тынг кадджын бӕрӕгбон уыди, роджы дӕр, ирын дӕр кадджын бӕрӕгбон у. Ӕмӕ йӕ мидис бост у лӕппуйы гуырдимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, роджы зомоны лӕппу уыдис тынг кадджын. Чызгыл гуырдыл иу нӕ син кодтой, чызг уымӕн ӕмӕ роджы зомон тыхы зомон уыдис. Одам хсорӕй ӕрхойдтой ӕмӕ чызгӕн йе хсор лӕмӕгъдӕр у. Стӕй хъӕууон хӕдзарадон куыстӕй сордысты ӕмӕ уыцы куыстыты дӕр сылгоймаг сӕ иуыл дӕр йӕ бон кӕнын нӕу. Нӕлгоймаг фидардӕр у ерынхъом кӕныны, зӕгъӕм, хос кӕрдыны, уыцы хъуыддӕгты нӕлгоймаг фидардӕр у ӕмӕ хӕдзары сорды йӕ куысты аходындзинад уыди фылдӕр ӕмӕ уый тыххӕй лӕппуйӕн уыдис фылдӕр код, куы-иу райгуырди. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фыдӕлты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ чызгӕн бын ничи уагъта. Лӕппу-иу кӕмӕн нӕ уыди, уыцы лӕг хуыдтой Восток ӕмӕ иу ын йӕ фӕллой ӕфсымӕрты хсӕн байуӕрстой. Ӕфсымӕртӕн кӕд нӕ уыди, уӕд торводалты хсӕн. Фӕлӕ чызджытӕн ницы баззадис, ӕмӕ уый тыххӕй чызг афтӕ чызгы гуырдмӕ афтӕ тынг нӕ бӕллыдысты. Фӕлӕ лӕппу кӕмӕн райгуырди, уый-иу тынг сӕрыстыр уыдис, бындор ын кӕй фӕзындис, йӕ бынтӕ кӕмӕн ныууаза, уый йын кӕй ис, стӕй йӕ зӕронды бонӕй чи дорджын, ахӕм фыртӕн кӕй ис, куы амӕла, уӕддӕр ын мордыкӕндтӕ куыд ӕмбӕлы, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ чи кӕнджын, ахӕм бындур ын кӕй фӕзындис, иу бонӕй нӕ кодтой. Ирын мӕнӕ Джоджоро, стӕй Поцъодон, ауан уыдон солварс ирон адӕм сӕры. Уыдонӕй кодтой зӕрдӕвӕрӕнӕй хсӕз къуыри куы рассӕуы, уӕд хуыцаубон. Рагъызоры дӕр фӕкӕнынц Къуыдаргомы дӕр сте мӕнӕ Хъемултой, Сӕриттоты, Аусы бынӕтты ӕмӕ Аусы бӕрӕгбон иу кӕхсгӕнӕнимӕ иу бонмӕ ссыдис. Лӕппу-иу куы райгуырдис, уӕд-иу хӕрзӕггурӕггаг чи фӕхабар кодта фыццаг, уымӕн-иу лӕвӕрттӕ кодтой, зынаргъ лӕвӕрттӕ. Ерын кӕмӕн куыд йӕ бон у, фӕлӕ-иу иу хӕсӕнгарз радтой, кӕннод ӕндӕр исты ахӕм ахсджиаг лӕвар зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Куывд-иу скодтой ерын усы бон, афтӕ сӕ къух самыдта. Ӕмӕ-иу уӕлдай куывтой Мады Майрӕммӕ, уымӕн ма сывӕллон Мады Майрӕм дӕтты. Ӕмӕ-иу фӕкуывтой. Ерын-иу дыууӕ къуыри куы рацыди, ӕртӕ уӕд та-иу басӕттӕ кодтой, кусӕрттаг-иу ссӕттӕ кодтой, арахъ-иу рауагътой, бӕгӕны-иу бахсыстой, нӕу дӕр-иу басӕттӕ кодтой, адӕммӕ-иу фӕзырдтой ӕмӕ-иу лӕппуйы куывд скодтой. Лӕппу-иу кӕмӕн райгуырдис, уыцы сылгоймаг-иу сӕрды йӕ сӕгатмӕ хъомасыдаид. Йемӕ-иу ахаста ӕртӕ чъири, стӕй арахъ, дурыны заг, ӕмӕ уыцы хуынимӕ хъуамӕ бацыдаид йӕ сӕгатмӕ. Уымӕй зыдтой иуӕй кӕй ӕрбасауджын, ӕмӕ-иу сӕхи басӕттӕ кодтой, адӕммӕ дӕр-иу фӕзырдтой сыхӕгтӕм, ӕмӕ-иу сын бамбарын кодтой, мӕнӕ нын хӕрӕфырт райгуырдис, мӕ нӕ чызг нӕм кӕхсгур ӕрсыдис, мӕ нӕ хуын ӕрхаста, ӕмӕ иу ыл башин кодтой адӕм. Скуывтой-иу, ерын куывты, сӕ куывтытӕн сӕйраг мидис уыдис, зӕдтӕй, дауджытӕй куырдтой, цӕмӕй нӕниз гуырд уа, амондджын гуырд уа, хорз лӕгджы рацӕуа. Йӕ бинонтӕн дӕр, йӕ хиуӕттӕн, йӕ хъӕубӕстӕн, йӕ комбӕстӕн ныфс ӕмӕ кад чи кӕна, ахӕм лӕгджы сырӕзӕу ӕви курӕг-иу уыдысты. Стӕй-иу чызг дыууӕ ерын-иу едӕй йӕ сӕготмӕ сосы ерыны ввохсдӕр кӕд сорди, уӕд дыууӕ къуыри раздӕр. Ерын кӕд дарддӕр, уӕд-иу мӕй раздӕр дӕр рассыдис. йӕ саготмӕ. Ма-иу зылдис йӕ хиуӕттыл, йӕ зонгӕтыл, ма-иу ын зыдтой йӕ кӕхсгур уыди. Кӕхсто мӕнӕ ахӕм хъӕдын тымбыл къус уыдис. Ма-иу ус къусимӕ ссыдис, ма-иу ын лӕвӕрттӕ кодтой. Фылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм лыстӕг лӕвӕрттӕ кодтой, фӕлӕ бонджын чи уыдис, уыдон-иу ын уӕрыкк дӕр радтой, кӕннод афтӕ исты йеддӕр зынаргъдӕр лӕвар. Сагот-иу ӕй ӕнӕмӕнг хъуымӕ скодтой дарӕс, фӕлыст-иу ыл дӕр. Цыдӕриддӕр адӕймагыл дзаума ис чызгыл, уыдон-иу ын хъуамӕ скодтаиккой. Стӕй-иу хъуамӕ сомал кодтаиккой йе фсинӕн къабайаг. Дарддӕр файнустытӕн сӕрбӕттӕнтӕ, раздорӕнтӕ, цъындатӕ, афтӕ истытӕ уыдонӕн дӕр лӕвӕрдта. Ерын йед сӕрӕнхъом чи уыди, сӕрӕндӕр чи уыди, уыдон-иу стӕй йӕ чызгы чи нымадта, йӕхиуӕтты чи нымадта, уыдон-иу байраг кӕннод бӕх самал кодтой нӕмӕнгӕй сӕ хӕрӕфыртӕн. Ерын бӕх куы носа, уӕддӕр иу гал. Ӕппын мӕгуыр куй, уӕддӕр фӕрджы хъумо нӕмӕнгӕй. Саготӕй кусӕрттаг едмӕ йӕ бинонтӕм ма-иу фырдӕр-иу ын радтой. Ернӕуи фосӕй джаудун нӕмӕнхъомӕ уой. Ерман кӕд исчи фыстӕ сахтидтӕ радтуади, уыдон дӕр ӕрбамбырд кодтой. Чызг-иу йӕ саготмӕ хъуымӕ ӕрбасыдаид хуыцаубоны, кӕхсгӕнӕны хуыцаубон куы уыдис, уӕд райсом раджыйӕ. Ерын-иу афтӕ-иу ӕй ссарыстой. Чызг ма чынджы, нӕ, сывӕллонимӕ-иу сбадын-иу сӕ кодтой уӕрдоныл. Уым-иу сывӕрдтой нуӕзт, хӕринаг, нӕ-иу дӕр сӕ дзаумӕттӕ лӕвӕрдтӕн радтой уыдон. Авдӕн-иу фӕсте ӕрфидар кодтой едыл уӕрдоныл. Авдӕн дӕр нӕмодӕр къодалтӕ дӕттой. Дордмӕ-иу зынди нӕ рошамӕ. О, хойдом дола кахшкурошы чызг афтӕ-иу ӕй зыдтой. Ерниу хъӕумӕ куы рбосыди, зыдтой йӕ хуысау, кахшгӕнӕ хуысаубон, кахшкуршы чызджы тосыдысты. Уыдон фӕстӕмӕ хъӕумӕ здӕхджысты, ӕмӕ-иу адӕм-иу райсом раджы рацыдысты ӕмӕ-иу кастысты, чи сӕимӕ ссӕуы, кӕмӕн куыд кад скодтой йӕ сагат. Ерын ахӕм сауд сагат кӕмӕн уыди, ерын кад кӕмӕн не скодтой, уый-иу къамзӕстыгӕй ӕрбасыди уӕдӕ скодтаид ма-иу. Ерын гӕнӕнимӕ-иу йӕхи саудар йед загъд кодтой, раздӕр ирӕд дӕттой ма уыйбӕрц ирӕттон ко кодтат, уӕдтон нын куы ницы код кӕнут. Сӕуыннӕдомджы скодтой сӕ хӕрӕфыртӕн лӕвар, ахӕм ныхӕстӕ дӕр-иу уыдысты. Мӕ-иу кӕй зӕгъын хъӕуы, чынджӕн-иу хъыг уыди, фӕлӕ мӕгуырӕг сыбо кодтой. Стӕй-иу чызг сы ностыр бахоста сыххӕн, уыдон дӕр-иу рывӕрдтой, акуывтой сӕ, стӕй-иу сӕхӕдӕг дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕттӕ уыдысты ӕмӕ-иу куывд скодтой, хъазт-иу джыдойт нӕмӕнгӕй. Дзӕбӕх-иу фӕбадтысты, фӕкуывтой. Ерын кӕд хъӕуы иу сӕлдар хӕдзары ис кӕхс, уӕд-иу гӕнӕнимӕ иумӕ дӕр скодтой куывд. Моды Мойрамӕ бынмӕ дӕр-иу хъуымӕ ссыдаиккой ӕмӕ-иу уым дӕр бакуывтаиккой. Уымӕн ма Моды Мойрам уыдис сывӕллондӕттӕг ӕмӕ-иу уӕлдай-иу ын фӕтабутӕ кодтой, лӕппу сын кӕй балӕвар кодта, уый тыххӕй. Ма афтӕ-иу ахицӕн ис кӕхсгӕнӕны бон, афтӕ хъӕлдзӕгӕй, заргӕ ӕнӕмӕнгӕй. Ерын уый размӕ ноджы ахӕм йеддӕр уыдис ӕгъдау, лӕппу-иу кӕмӕн райгуырдис, нӕ, уыдонмӕ-иу хъӕубӕстӕ ссыдысты сойгӕнгӕ хуыдтой. Ерын-иу куы рталынг ис, уӕд-иу ну, ӕрыгон фӕсивӕд, ӕрыгон нӕлгоймӕгтӕ дӕр уыдис. Уыдон-иу басыдысты хӕдзармӕ, бахостой сӕм, ӕмӕ сын арфӕ кодтой, зарыдысты-иу, гайтма сын лӕппу райгуырди, цӕмӕй. Дорддӕр дӕр сын лӕппутӕ гуыро, цӕмӕй хорз лӕг росӕуо, кофыдысты, зарыдысты-иу. Ерын-иу бинонтӕ дӕр, фысымтӕ, уыдон дӕр-иу сын фынг рывӕрдтой, хӕрд, нуӕзтмӕ сӕм хъуамӕ дзӕбӕх бахатой, дзӕбӕх сыл баузӕлой. Афтӕ-иу ерын ссыдысты лӕппу кӕм рай азы дӕргъы сыхӕзыры райгуырди лӕппу, уыдонмӕ ссыдысты алкӕмӕ дӕр. Фӕлӕ фыццаг лӕппу кӕмӕн у, нӕ, уыдонмӕ арӕхдӕр ссыдысты мӕ иу 45 фӕлтӕр дӕр иу сивтой афтӕ гӕнӕнимӕ. Иу фӕлтӕр басыди, ассыдысты, стӕй та иннӕтӕ. Мӕ Хазоры бинонтӕ ерын ӕгъдаухаст чи уыди, уыдон-иу цӕм ӕнхъӕлмӕ костысты сӕттӕ. Ерын иохӕмтӕ дӕр уыди мӕ кӕмӕн йӕ бон нӕ уыди кӕннод ӕгъдауыл ахӕм тынг ӕнувыд чи нӕ уыди. Мӕ уыдон сӕ дуӕрттӕ сӕхгӕдтой, фӕлӕ-иу сӕ нӕ ныууагътой. Хостой-иу сӕ мӕ хъуамӕ сын бакӕной мӕ сын ӕгъдау скӕной, уӕддӕр нӕ-иу ныууагътой. Чызджытӕ куы гуыромӕй фӕстӕ лӕппу куы райгуыры, уӕд-иу каст чызгы фӕстӕ райгуырди лӕппу, наумӕн-иу йӕ къах зыккайы хъуымы цы нывӕрдтаиккой. Мӕ хонгӕ дӕр ӕй зыкка къах чызгӕй кодтой. Лӕппуйы къахджын не вӕрдтой. Чызгы къохмӕ гъӕуй шыдис зыкка къох чызг, уӕлдай кадджындӕр уыди нӕуи. Ахӕм ӕхсӕнады дӕр ӕй зыдтой, ӕмӕ-иу ӕм уӕлдай хуыздӕрӕй костыстом дом йӕ фӕстӕ лӕппу райгуырди мӕ дом нымад уыдис амондджыныл ӕмӕ йӕм стӕй уыдис ну куы омордис ер базарондис уӕд-иу дугъ дӕр скодта ахӕм аушы код йӕ сорды хостӕ шолмӕ госуди уӕдмӕ ахӕм тынг кадджын уыди ахӕм сылгоймаг Ирыстоны. Ерын искуыдӕм куы сӕмӕдыл ахӕм куы фембӕл, уӕд дӕ хъуыддаг куыд ӕмбӕл, афтӕ ахицӕн уыди. Уымӕн ӕмӕ ну, нӕ фыдӕлтӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ уыди. Ерын райгуырдис ма йӕ фӕстӕ лӕппу ӕмӕ амонд ӕрсыди йӕ фӕстӕ, амонд хӕссы. Ӕмӕ-иуӕн уый тыххӕй уӕлдай едӕм уыди, уӕлдай хуыздӕр сӕстӕм постысты, уӕлдай кадджындӕр уыдис.